Ke kasus kriminal, seorang pria paruh baya di Jember, Jawa Timur tewas ditebas celurit oleh tetangganya. Menurut istri korban, pelaku tiba-tiba marah begitu mendengar suara orang batuk di samping rumah mereka. Teriakan histeris istri pria bernama Misran seketika memecah keheningan ketika melihat suaminya terkapar bersimbah darah di samping rumah mereka pada Jumat sore. Warga desa Tegalrejo, Kecamatan Mayang, Jember, Jawa Timur itu baru saja ditebas menggunakan celurit oleh tetangganya bernama Hasan. Korban yang menderita luka parah di bagian leher dan tangan akhirnya tewas dalam perjalanan ke rumah sakit. Sementara pelaku terlihat berjalan santai menuju rumahnya yang hanya berjarak beberapa meter dari lokasi kejadian. Istri korban mengatakan, sebelumnya suaminya tengah asyik mengobrol sambil minum kopi dengan seorang temannya di depan rumah. Sesaat kemudian temannya pun pamit pulang dan terdengar suara batuk-batuk di samping rumah. Mau pulang, terus batuk, dia batuk. Keluar ini, yang pelaku ini keluar. Gitu. Cuma negur Pak Karno itu. Tidak ada apa-apa. Polisi yang menangani kasus ini belum mengetahui motif pelaku dan masih melakukan pemeriksaan. Untuk motif yang lain kami masih didalami. Masih dilakukan pemeriksaan karena sampai saat ini kami mengamankan wilayah dulu. Karena itu tetangga mengamankan wilayah, jangan sampai adanya timbal balik antaranya keluarga yang satu dengan keluarga korban ke keluarga tersangka. Selain menangkap pelaku, polisi yang melakukan olah tempat kejadian perkara menyita barang bukti berupa celurit yang digunakan pelaku menganiaya korban. Tommy Iskandar melaporkan dari Jember, Jawa Timur.